kisah dua orang wanita yang mengerjakan saum lalu berbuka dengan mengumpat. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Telah dikeluarkan oleh Abu Daud radhiyallahu ta'ala anhu dan rahmatullahi alaih At-Tawlisi dan Ibnu Abi Dunya rahimahullah ta'ala dalam bab celaan atas perbuatan mengumpat, dan oleh Imam Al-Baihaqi dari sahabat Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan kepada kaum muslimin agar mengerjakan saum satu hari. Rasulullah bersabda, jangan seorang pun dari kalian yang membuka saumnya hingga aku mengizinkan. Maka mereka pun melakukan saum. Ketika menjelang petang, seorang lelaki telah datang menemui Rasulullah SAW. Ia berkata, ya Rasulullah, sesungguhnya aku terus-menerus mengerjakan saum, maka izinkanlah aku untuk berbuka. Maka Rasulullah SAW pun mengizinkan lelaki itu membuka saumnya. Tak lama kemudian seorang laki lain pun telah datang dan dengan permintaan yang sama pula. Maka Rasulullah SAW pun mengizinkannya. Hingga datanglah seorang lelaki dan ia berkata kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, ada dua orang wanita yang meneruskan saum, tetapi mereka malu menemui engkau untuk meminta izin membuka saumnya. Namun Rasulullah SAW memalingkan muka dari lelaki itu. Kejadian ini berulang beberapa kali hingga akhirnya Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya mereka berdua tidaklah saum hingga petang ini. Mereka memakan daging manusia. Kemudian Rasulullah SAW memerintahkan lelaki itu agar menemuinya dan menyuruh mereka untuk memuntahkan isi perut mereka. Maka lelaki itu kembali kepada dua orang wanita tadi dan meminta kepada mereka supaya memuntahkan isi perut. Kemudian wanita itu pun muntah, maka keluarlah potongan darah beku dari mulut-mulut mereka. Kemudian lelaki itu pun kembali bergegas menemui Rasulullah dan melaporkan kejadiannya. Rasulullah bersabda, demi dia yang memegang nyawaku, jika kedua potongan darah beku itu masih berada di dalam perut mereka, maka api neraka akan memakan mereka berdua. Telah dikeluarkan oleh Imam Ahmad dan Ibnu Abi Dunya dari Al-Baihaqi dari riwayat seorang lelaki yang tidak diketahui namanya dari Abid, hamba milik Rasulullah SAW, serupa dengan hadis di atas, tetapi dengan perkataan, maka lelaki itu menyuruh salah seorang wanita itu muntah. Lalu wanita itu pun memuntahkan apa yang ada dalam perutnya. Maka keluarlah darah dan potongan daging hingga memenuhi setengah gelas. Kemudian lelaki itu menyuruh wanita yang seorang lagi supaya muntah. Lalu keluarlah darah dan potongan daging hingga memenuhi gelas itu. Rasulullah bersabda, mereka berdua telah menjalankan saum dari hal yang dihalalkan Allah Ta'ala bagi mereka untuk memakannya. Tetapi mereka membuka saum dengan apa yang diharamkan oleh Allah ke atas mereka. Keduanya duduk-duduk dan mulai memakan daging manusia, yakni maksudnya adalah isyarat mengumpat. At-Tarhib. Kisah Abu Bakar radhiyallahu anhu dan Umar radhiyallahu anhu dengan seorang laki yang berkhidmat kepada mereka telah dikeluarkan oleh Al-Hafidh Ad-Diya Al-Muqaddas dalam kitabnya Al-Mukhtar dari sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ia berkata, orang-orang Arab Badui mempunyai tabiat suka berkhidmat satu sama lain ketika dalam perjalanan. Suatu ketika seorang lelaki Arab Badui telah berkhidmat kepada Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhum dalam suatu perjalanan. Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhum tertidur, dan setelah terjaga dari tidur, mereka tidak melihat makanan yang disediakan oleh lelaki itu. Keduanya berkata, sesungguhnya
lelaki itu ketiduran terlalu lama. Kemudian mereka membangunkannya dan berkata kepada lelaki itu, "Pergilah menemui Rasulullah SAW dan katakan kepadanya bahwa Abu Bakar dan Umar radhiyallahu ta'ala anhu telah menyampaikan salam kepadanya dan meminta kuah darinya." Tetapi Rasulullah SAW bersabda, "Sesungguhnya mereka berdua telah mempunyai kuah." Kemudian Abu Bakar dan Umar pun menemui Rasulullah SAW dan berkata, "Ya Rasulullah, kuah apa yang telah kami sediakan?" Rasulullah SAW bersabda, "Dengan daging saudaramu, demi dia yang memegang nyawaku di dalam tangannya, sesungguhnya aku telah melihat daging di sela-sela gigimu." Maka keduanya pun meminta Rasulullah SAW agar memohonkan ampunan kepada Allah untuk mereka. Tetapi Rasulullah memerintahkan agar mereka memohon kepada lelaki itu supaya memintakan ampunan untuk mereka dari Allah. Sebagaimana hal ini telah disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir. Alhamdulillah, kita dengarkan tentang larangan celaan bagi kita untuk mengumpat daripada saudara muslim kita. Ini tak ubah kita seperti memakan bangkai dan daging-daging mereka. Semoga Allah SWT menjauhkan kita dari sifat-sifat yang tercela demikian. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala kulli wahid la ilaha illallah rahmanir rahim. Alif lam mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma a'inna bil iman wa amitna bil iman wa shurna bil iman wa adkhilna al jannata ma'al iman. اللهم ثبتنا على دين الإسلام وثبتنا على سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. يا مصرف القلوب صرف على طاعتك. ربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. Insyaallah kita bersama sebentar untuk urut jemaah gerak berikutnya.